cuando López Obrador ve que no funciona una cosa, ya está pensando en 3 maneras de hacerlo. Nomás les digo que esto de las 13 plantas de generación de electricidad costó mucho trabajo. Y se vino abajo el plan 1 y el plan 2 de López Obrador, pero no dejó de insistir de volver a rehacer el país. Es que, en verdad, querida audiencia, al país lo dejaron destruido como un rompecabezas. Es más, ni siquiera como un rompecabezas completo, porque hay muchas piezas que ya no están, que es imposible volver a pegar al país, porque hay muchas piezas que ya no existen. Y el presidente, como puede, ha ido reconstruyendo el país de una forma maravillosa, ha vuelto a juntar las piezas poco a poquito de lo que se robaron, de lo que se llevaron en 35 años, y lo ha hecho en 4 años. Imagínense qué capacidad del presidente de poder de rehacer el país de las ruinas en las que se encontraba. Y entonces creo que es importante esta reflexión, querida audiencia, de ir conociendo y que ustedes nos ayuden, porque miren, es importante. Yo entiendo, yo conozco, yo sé que a veces pensamos y alabamos a los que estamos desde este lado, ¿no? Y los reconocemos y nos da gusto que estén ahí y dicen ustedes que agradezco, que muchas veces me lo han dicho a mí en muchos espacios, en otros espacios y aquí mismo, de que representa mi voz, la voz de cada uno de ustedes, dejando esta parte que es maravillosa y que yo en lo personal lo agradezco muchísimo. Todas estas informaciones hay que irlas dando, hay que distribuirlas. Poco logramos si se queda solo en la audiencia que nos ve todos los días en Sin Censura. Si esa audiencia está viendo la misma información, y entonces hay algunas cosas que a lo mejor usted ya sabe, hay otras cosas que dice, esto no lo sabía, pero si usted se queda con esa información, si usted no nos ayuda a distribuir estas informaciones hacia afuera, con la gente que no le importa, con la gente que no le interesa, con la gente que dice estar en contra de López Obrador, y no por el hecho de que queramos convencerlo de que estén con López Obrador, sino que conozcan qué es lo que está pasando en su país, pues no se logra el objetivo. Necesitamos no solamente que usted vea este espacio, que le guste este espacio de Resentidos y otros más de este maravilloso proyecto, sino que nos ayuden a distribuirlo, que nos ayuden a que esto pueda pasar en los chats, en sus redes sociales, para que la gente se dé cuenta qué es, en manos de quién estábamos y qué proyecto es el que desde hace 4 años estamos trabajando y está dando resultados. Yo le aseguro, haga una encuesta en su familia que no esté muy politizada, porque siempre en la familia, no me dejará usted mentir, hay personas que estamos mucho más concientizadas y hay otros que no. Tenemos la tía derechista, ¿no? El tío derechista, las primas o los primos fifís, ¿no? O aspiracionales. Y obviamente, pues no vamos a dejarles de querer, ¿no? No se trata de eso, pero podemos, ¿verdad? Brindarles esta información. De decir, ¿sabías tú cómo se manejaba el presupuesto con Calderón? ¿Sabías tú que él lo manejaba a su antojo desde Fox? Manejaba a su antojo, institucionalizó, legalizó el delito de peculado.